Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão propoin Sérgio de Jesus Fernandes da Costa Hornaing no Rui Pereira dos Santos ba Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão propoin komisáriu KAK ne'e liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira, loron 13, fulan Setembru tinan ne'e. Projetu proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'ebé husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba naran sira ba komisáriu KAK, hanesan Sérgio de Jesus Fernandes da Costa Hornaing no Rui Pereira dos Santos, ne'ebé sei propoin ba Parlamentu Nasionál. Tuir lejizlasaun ne'ebé vigora, naran sira ne'ebé propoin husi governu sei analiza no vota husi Parlamentu Nasionál. No sira-nia dezignasaun sei presiza maioria absoluta husi deputadu ne'ebé marka prezensa ba dala tolu ka dala haat husi deputadu sira ne'ebé daudaun ne'e funsaun efetivu hela. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.